to sing with everyone. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G. J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, N, Z. Perfecto, muy fácil. Yo ya me aprendí la canción. ¿Y tú? Perfecto, muy bien. Mis amores, recuerden que para la evaluación final de esta enseñanza tenemos que escoger alguna de las dos canciones. Bien, puede ser esta o puede ser la otra que ya habíamos escuchado. Cualquiera de las dos va a estar muy bien. Bueno, mis amores, hoy vamos a aprender tres nuevas letras del alfabeto. ¿Bien? Entonces, las cuales son la G, que se dice en inglés G, G, repeat, G, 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 very good. También vamos a aprender la H, que en inglés se dice H, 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 y vamos a aprender la I, que en inglés se dice I, como I, me pegaron, así, ¿ok? Entonces la I en inglés se dice I, I, I. Muy bien, recordemos, G, oh, G, H, I. Recordemos, G, H, I, perfect. Entonces vamos a hacerlas en el orden. Cada vez vamos aprendiendo más y más letras y eso está muy bien. ¿Listo? Entonces acá ya las estoy organizando. Vamos a recordarlas. A, B, C, D, E, F, G, H, I. ¿Bien? A, B. ¿Cómo vas a hacerlo con la otra canción? A, B, C, D, E, F, G, H, I. ¿Bien? Vamos otra vez. A, B, C, D, E, F, G, H, I. ¿Bien? Vamos hasta ahí. Perfecto. A, B, C, D, E, F, G, H, I. ¿Bien? Perfecto, vamos a recordarlo una vez más. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Very good. Por favor, recuerda que las tres nuevas letras que estamos aprendiendo son G, H, I. Una vez más, G, G, G. Recuerda que la G en inglés se dice G, very good. La H se dice H, H, H. Y la I en inglés se dice I, very good. A, B, A, B, C, D, E, F, G, H, I. Perfect. Very good, my students. Por favor, repasar el vocabulario en la casita e ir estudiando la canción que elijas. Les voy a dejar dos links, aparte de este video, de las dos canciones para que ustedes escojan su favorita y se la vayan aprendiendo. Very good.